Samat, se kapinga komwi ansou kiset pwehki ansou mwahu. E pein komwi pil mweidehng kiht sen kak pil ehupene wasa kiset pwe sen kak pil ehukipene omwi mahsen. Se kamehlele me omwi mahsen me wia kaweid pen aht mour en souleng ni aht mihmi pohn sampah wet. Ih me kahrehda se peki Ngehnomwi Sarawi en kaweid kiht pwe sen kak wehwehkihla sapwellimomwi mahsen me en kaweid kiht, sen kak weweid wei pohn ahl pwung, pwe sen kak tuhwong komwi, Maing Koht. Kapaiada omwi mahsen ong kiht koaros, sangete me tikitik lel me mah kan. In Jesus' name, amen. Amen, amen. Ma mie noumwail Pwuhk Sarawi, kumwail iang ie pahkalahng nan Timoty keieu, Timoty keieu, irelaud 6, iretikitik 11. Timoty keieu, irelaud 6, iretikitik 11. I men wadek 11 oh 12 ong kitail menseng wet. E mahsanih, ahpw kowe, ohlen Koht emen, kaleke uhk sang soahng pwukat koaros. Nantihong audehkihda pwung, de audaudkihda pwung, pwoson, limpoak, kanengamahiong apwal, kadek, oh omw mouren souleng en mwahu. 12, tangawei wenomw kak nan weiren tangen pwoson, oh kaluwehdiong uhk mour soutuk. Pwe iei mour wet me Koht ketin malipeiukohng ni omw wiadahr kadehde mwahu en pwoson mwohn sounkadehde tohto. Amen, amen. Oaralapen eh padahk menseng wet, oaralapen mahsanih, nantihong omw mouren souleng. Nantihong omw mouren souleng. Ma kitail pahn kilang rahnwet oh uwen tohtohn aramas me kohdohier nan mwomwohdiso oh pil pwuralahsang nan mwomwohdiso, e inenen tohto mehlel. Ma kitail pahn kilang uwen tohtohn aramas me kohdo wehwehkier mour wet oh pwurala mwuhr irail, kitail sohte pahn kak audehda tehnpas wet de wasa me kitail mihmi ie. Uwen tohtohn aramas me sohpeila mwuri oh sohla men mouriong Kauno. Nan mwomwohdiso en Assembly of God ni ah tepda Pohnpei, I iang wia seri men me keirda nan mwomwohdiso en Assembly of God oh sang tikitik kohda, kilang uwen tohtohn aramas me kohdo, oh kilang uwen tohtohn aramas me pwurala mwuhr irail pwehki soahng ehu me pwarada nan arail mour de soahng kan me kin katuwehla de kin kahrehiong aramas en sohla men keiong mpen Koht. Eri rahnwet I men ehuiong kitail souleng kan me nannantihla mwohtail. Kitail en nantihong atail mouren souleng. Pwuhk Sarawi pil mahsanihong kitail ma e konehng ni imwin rahn, a me ese koht kan pahn pwurala mwuhr irail. Rahn pwukat, pil nan Pohnpei, tohto me koasoia, I ese Koht, ahpw sohte mourehng Koht. Tohto me koasokoasoia, ngehi souleng men, ahpw sohte momourki mour pwungen souleng men. Soangen apwal tohto me pil pwaradahr rahn pwukat, oh pil soangen kapai tohto me pil pwarehng kitail mehn Pohnpei, kahrehda kitail solahr men keiong de kolahng sarawi de men kohdohng rehn Krais. Pwehki kahpwal me mie, de pai kan me mie rehtail, me kitail medemedewe me e itar, kitail solahr anahne Koht. Ahpw rahnwet, Pohl pil men katamankihong kitail nin duwen ah ehuiong Timoty, nan pwuken Timoty, ma kitail pahn wadek nan pwuhk riau wet, Timoty keieu oh Timoty keriau, e wia pwuhk ieu me men kangoange Timoty me wia ohl emen de wia mwahnakapw men, de souleng men, en kehlail nan ah momour en souleng. Pohl pil koasoia nan ire kei mwowe, me koasoiaiong Timoty, en dehr mweidehng irail me mah kan en mwamwahlkihla ih, ahpw en uhkihda ah pwoson. Rahnwet, tohto me koasoia ihs, ngehi souleng men, ahpw ni ansou me pahn doulahng nan soangen mwekid en irail mehn liki kan, a I iang patehng, I iang men patehng, I men perenkihda dahme wiwiawi nan sampah. I kilikilang me nan erein sounpar kei me I mi nan mwomwohdiso wet, keirda nan mwomwohdiso wet, soahng riau me sansal. Ehu, kahrehda aramas solahr men mourki mour en souleng. Keieu, pwehki kahpwal me re medemedewe me Koht sohte pil kak sewese irail en pitsang nan kahpwal pwukat. Kahrehda re solahr men kilangalahng Koht oh solahr men mouriong Koht. Keriaun ire, me kahrehda tohto pil men tangkihla mwuri pwehki pai me mi rehrail, oh tohtohla nei mwohni mieier werei sidohsa, ahi dipwisou pil tohto, I solahr men mouriong Krais pwehki pai pwukat koaros mie rehi. A Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, kitail en nantihong atail mour en souleng. Iren wadawad en rahnwet kasalehiong kitail soahng siluh me kesempwal kitail en wehwehki pwe kitail en kak mourki mour en souleng mehlel kei ni atail weweid nan ahl wet. Keieu, e koasoia, ahpw kowe, ohl en Koht men, kalekeiuk sang soahng pwukat koaros. Soahng suwed kan me kin sansal nan sampah wet, iei me Pohl songosong en koasoiaiong de panaukiong Timoty en kalekehkin ih, e de patehng de engelahng soahng pwukat de soangen mour en sampah wet. Kalekeiuk sang soahng pwukat koaros. Ma kitail pahn wadek nan Iretikitik 2 lel 10, e kasalehiong kitail soangen padahk likamw kan me mie, oh pai mehlel kan me kin pil pwarada, me kahrehiong aramas en men tohrohrlahsang Koht pwehki soahng riau pwukat a sansal nan arail mour. Ia duwen kitail rahnwet? Ire siluh me I men wadekehng kitail, keieu sang nan Korint keieu, irelaud 6, iretikitik 18 me mahsanih, eri kumwail kadohweisang kumwail tiahk en nenek, pwe dihp koaros me aramas kin wiahda kin wiawi likin paliwar, a me kin nenek kin wiahda dihp ong pein paliwere. I men kitail en kilang mwahu dahme e koasoia nan met, e dene, kumwail kadohwen kumwail sang tiahk en nenek, pwe dihp koaros me kin wiawihda, de aramas kin wiahda, kin wiawi likin paliwar, pirap, oh soangen dihp kan me sansal. Ahpw dene nenek kin wiahda dihp ong pein paliwere. Eh? Ni ansou me I wiahda dipen nenek, I wiahda dihp ong paliwereiet. Pohl koasoiaiong Timoty en kaleke soahng pwukat en kak pwarada nan ah mour. Keriau, Korint keieu, irelaud 10, iretikitik 14, mahsanih, eri kompoakepahi ko, kumwail kadohwenwei sang kumwail tiahk en pwongih dikedik en eni kan. I sohte wehwehki mehn Pohnpei kalap koasoia ni ansou me re kin wia arail sakarada, a re kin pahn mwohnki eni lap. I don't know what that means. Koht kaidehn eni men. Koht iei Kaun Lapalap. Kitail en kalekei kitail pwe kitail de pwongihala dikedik en eni kan. Soangosoangen eni tohto nan sampah. A kumwail ese ma I pil mwohnkihla ahi light, de ansoun light, mwohn Koht, e pil wiahier eni men ong ie. De ma I mwohnkihla mehkot mwohn Koht, e wiahier mwomwen Koht emen me I pwongpwongih. Eri kitail en kanaiehng pwe kitail de medemedewe me dikedik en eni mihmihte ni sansal takai ieu me I kohla ngehi kaukaudokiong, de takai ieu me I wauwa, de dihp me I wauwa pwehn pere ie, tehn tuhke. Sohte lilipil soahng kan. Ahpw e nda kumwail kanaiehng, kumwail kadohwen kumwail weisang tiahk en pwongih dikedik en eni kan. Aramas tohto wauwa soangen takai kei nan arail pwekid kan pwehki e men pere irail. Rahn pwukat pil mwarehdi soangen mwaramwar kei, mendahki kei me pwehn pere irail sang eni kan. A Pohl koasoia, kitail en kaluwei, kitail en kadohwen kitail sang tiahk pwukat pwe e sohte mwahu. Timoty keriau, irelaud 2, iretikitik 22, mahsanih, eri kalekehkin uhk inengen mwahnakapw kan. Ia kan inengen mwahnakapw kan, dahme re kin men wia? Eh? Re kin men engihlahng peren en sampah kan. Dene nantiong ken pwung, pwoson, limpoak oh popohl, iangahki irail kan me inengieng mwakelekel, me kin likwerihong Kauno pwehn ketin sewese irail. Ni ansou me kitail pwulopwul, kitail kin perenki wia soahng kan, soahng tohto me sohte konehng kupwuren Koht. Mwahnakapw kan, peinakapw kan me kin kalap tangalahng peren en sampah mwohn arail rapahki Koht. Pohl katamankihong Timoty en kanaiehng inengen mwahnakapw de peinakapw kan. Mour en souleng, kitail anahne perei kitail, kitail anahne mihmi nan kupwuren Koht ansou koaros pwe kitail en kak perehrehdi sang soangen ineng kan me kin kohdohng kitail me sohte mi ni kupwuren Koht. Kitail en kalekei kitail sang soahng pwukat koaros, de soahng suwed koaros. Keriaun ire me sansal nan ire wet e koasoia, nantiong audehkihda, de audaudkihda pwung. Pwung. E kohdo koasoia pwoson, limpoak, kanengamahiong apwal oh kadek, me wia kisehn wiahda dahkot pwung. Ni ahi pwoson Koht, e wia soahng ieu me pwung. Ni ahi limpoakiong koaros, e wia soahng ieu me pwung mwohn Koht. Ni ahi kanengamah nan apwal kan, I kasalehda soahng pwung mwohn Koht. Ni ahi kadekehng ong irail kan me konehng de irail kan de aramas koaros, I kasalehda soahng pwung. Kitail en nantihong audaudki soahng kan me pwung. Timoty keieu, irelaud 4, iretikitik 12 mahsanih, Ke dehr mweidehng emen en mwamwahlkin uhk pwehki omw pwulopwul, ahpw ke en wia mehn kahlemengi ehu ong irail kan me pwoson, ni omw koasoi, ni omw tiahk, ni omw limpoak, ni omw pwoson, oh mwakelekel. Eh? Mie soangen souleng kei me kin kalap koasoia mwahu pwe riei souleng mwo sohte kilang ie. I kak wia pein nsenei. A ihs me ke momouriong? Riomw soulengo de Koht ieias? Koht me mwahngih soahng koaros, me wehwehki soahng koaros me wiewiawi. Mie pil trip kei pil iang kohla, kohieng likio. Pil rongasang irail souleng kan me koasoia, mwahu pwe I sohte mi Pohnpei, I kak wia dahme nsenei. Koht en ia me ke papah? Koht en Pohnpei te? Koht mihmihte Pohnpei? De mi wasa koaros? Dahme Pwuhk Sarawi kadehdehng kitail? Koht mi wasa koaros. E sohte duwehte Sehdan me anahne kadar nah kan pwehn mi wasa kan. A Koht mi wasa koaros. E mi met nan kuloak wet Pohnpei, e pil mi Amerika nan kuloak wet Amerika. Dahme Depit koasoia? E koasoia ma I kohdihla pahn sampah, wasa me keieu loal, Koht mihmi mwo. Ma I kohdahla wasa me keieu ile, Koht pil mihmi mwo. Ma I kohla pali, sang pali kapi lel pali mese de east to west, Koht pil mi mwo. Ia wasa me ke pahn tangala, me ke pahn tangasang Koht oh koasoia, I kak pein wiewia ngehi pwehki sohte me kilang ie. A Koht me kilikilang. Ire tohto me kadehdehng kitail me ni ansou me kitail wia atail doadoahk, kitail en wia ong Koht. Kaidehn I pahn kilikilang ahi Kaun sohte mi mwo, I nda, oh, I kak meir de I kak kommoal ape, pwe ahi Kauno sohte mihmi. Ansou me pwarsang a kitail pwururda, wia ahi doadoahk, pwehki I doadoahkehng Koht me kilikilang ahi mwekid kan, ahi koasoi kan, ahi koasoandi kan ansou koaros. Kalesia irelaud 5, iretikitik 22, 23, kasalehng kitail wahn ngehn kan. A iet akan wahn ngehn, de ngehno: limpoak, peren, popohl, kanengamah, kadek, loalopwoat, oh pampap, oh liksang me suwed. Rong dahme e nda imwin 23: Sohte kosonned ehu me kin uhwong mepwukat. Ia mwomwe? Ma I pahn limpoak, peren, kasalehda popohl, kanengamah, kadek, loalopwoat, oh pampap, oh liksang me suwed kan, sohte kosonned ehu pahn kak dipikihda pah, pwehki ahi wiahda soahng pwukat. Audaudkihda me pwung, pwungen Koht, pwoson, limpoak, Kanengamah ong apwal. Kadek. Pilipai 4:8 lel 9. De irelaud 4, iretikitik 8 lel 9 mahsanih, eri iet imwilahn ei koasoi, riei ko. Kumwail en audaudkihda nan kapehdamwail kan soahng mwahu kan me kapingpe mie, soahng kan me mehlel, me kesempwal, me pwung, mwakelekel, me kaselel, oh waun. Mehn kapwurehiong, e koasoia kumwail en audaudkihda nan kapehdamwail soahng mwahu kan me kapingpe mie, soahng kan me mehlel, me kesempwal, me pwung, me mwakelekel, me kaselel, oh waun. Iretikitik 9 mahsanih, kumwail doadoahngki dahme kumwail padahngki oh ale sang rehi, sang ni ei lokaia oh pil ei wiewia kan. Eri Koht me ketin ketikihong kitail popohl en ketin ieiang kumwail. Kitail pahn kak duwehte Pohl me koasoia, kumwail padahk sang ie de kumwail ale sang ie, sang nan ei lokaia oh nan ei wiewia kan. Kitail en mourki mour pwung mwohn Koht. Piter keriau, irelaud 1, iretikitik 5 lel 7 mahsanih, eri ih kahrepe wet me kumwail pahn nantihong en wia uwen amwail kak, pwe kumwail en kapatahiong amwail pwoson wiewia mwahu, oh ong amwail wiewia mwahu, kumwail en kapatahiong dehdehki Koht. Oh ong dehdehki Koht, ese kaunda paliwaramwail. Oh ong ese kaunda paliwaramwail, kumwail en kapatahiong kanengamah ni ansou apwal. Oh ong kanengamah ni ansou apwal, kumwail kapatahiong lelepek. Oh ong amwail lelepek, limpoak ong riamwail souleng kan. Oh ong amwail limpoak ong riamwail souleng kan, kumwail kapatahiong amwail limpoak ong aramas koaros. Wasa kis me I men kitail en kilang wasa kiset, nan iretikitik 7 koasoia, limpoak ong riamwail souleng kan kohdo mwohn limpoak ong aramas koaros. Ma I pahn nda I kailongki riei souleng kan, ahpw kohla mwomwehda me I poakohng mehn liki kan, me sohte ese Koht, a ih me Sohn koasoia, wahnpoaron Sohn koasoia, ia duwen ahi pahn ndaiong rieio me I sohte poakohng, ahi pahn kak poakohng mehteio? Limpoak, atail limpoak en tepdasang nanpwungatail, ahpw kohiehla liki. Piter keriau, irelaud 1, iretikitik 5 lel 7 mahsanih, eri ih kahrepe wet me kumwail pahn, me kitail wadekehro, kitail en nantihong pwe atail mour en kak kadehde soahng pwukat koaros. Pwoson, wiewia mwahu, dehdehki Koht, kaunda paliwaratail, ese kaunda paliwaratail, kanengamah ni ansou apwal, lelepek, poakohng riatail souleng kan, oh poakohng mehteikan koarusie, aramas koaros. Kumwail kilang, mouren souleng, e wia mouren kekeirda ieu. I kamehlele me ih me kahrehda Pohl pil karasehiong paliwaren Krais de paliwar ieu ong kitail duwehte paliwar ieu. Ma kumwail pahn kilang paliwar ieu, e sohte soang, e wia kekeirda. Mwohmw kan kin wukidek. Eh? Kitail sohte tikitik. De sounpar ehu, kitail wia sounpar ehu erein. Rahnwet kitail pil iang perenkihda birthday siluh. Last year, pahr me nekiero, re sounpar, re mih nan ehu sounpar. Nan pahr wet, re kakadahng ehu sounpar kapw. Pwe duwehte kitail souleng, Koht pil kupwurki me kitail en wia kekeirda nan atail mour en souleng. Kitail en dehr mihmihte wasa kis. Atail mour en pwung, lelepek, en wia kekehlailla, mwahula, oh lalaudla rehtail nan atail momouriong Koht ieias, Koht sarawi. Ire kesiluh me sansal nan ire wet, e koasoia, oh omw mour en souleng en mwahu. Omw mour en souleng en mwahu. Ni sohte kei wadek me I ekis medemedewehki dahme e koasoiahki, omw mour en souleng en mwahu. Pwehki ni ansou me aramas kin nda souleng men, I medemedewe me souleng men e pahn mwahu ansou koaros. Soh? Ahpw I kamehlele me Pohl men kasalehng kitail me kitail mihmihte nan paliwar ieu, me kitail kakete en pwupwusang, mendahte ma kitail kin wiahda soahng kei me sohte konehng. Kitail en kanaieng atail mour pwe atail mour en mwamwahu ansou koaros. Pahn mie ansou me kitail pwupwudi, sapwungala, kitail pahn anahne pil pwurehng kesikerda pil aluwei. Ahpw ih me kahrehda kitail anahne kanaieng atail mour. Pwe ma kitail sohte apwalih atail mour en souleng, kitail pahn kak wiahda mehkot me kitail medemedewe me mwahu, ahpw e sohte konehng kupwuren Koht. Tamataman me kitail aramas. Pein Pohl pil koasoia nan Rom me kitail kin kak medewehda soahng mwahu kan, ahpw ni imwila kitail wiahda soahng suwed, soahng me sohte mwahu. Pohl men katamankihong Timoty oh kitail koaros me kitail anahne kanaieng atail mour en souleng pwe en mwahu ansou koaros. Timoty keieu, irelaud 5, iretikitik 10 mahsanih, oh adamwahuki eh wiewia mwahu. Eri lih emen me kekeirda mwahu nah seri kan, me kin kasamwo mehn keiru kan ong nan imwe, me kin widen nehn sapwellimen Koht aramas kan, me kin sewese aramas akan nan ar apwal kan, oh kin poadidiong wiewia doadoahk mwahu. Ni imwila e nda, oh kin poadidiong wiewia doadoahk mwahu. Wehwehki, kaidehn ma I wiahda mwahu rahnwet, a lakapw I kak, oh, I kak pein wiewia ahi. Nantiong wiahda mwahu ansou koaros, eh? E sohte uhdihte, I sohte wiahda soahng mwahu ieu, a I pereperenki dahme I wiahda. Anahne wiewia, poaden wiewia doadoahk mwahu kan. Rom irelaud 14, iretikitik 19 mahsanih, eri kitail uhdahn pahn ngoangki ansou koaros mehkan me kin kahrehiong kitail popohl oh pil kin kakehlai kitailda. Nantiong mehkan me kin kahrehiong kitail en popohl, ahneki popohl, de peren, de nsenamwahu, oh pil kin kakehlai kitailda. Mie mehkot me kumwail wiahda me kumwail me ong Koht me suwed? Doadoahk ong Koht e wia doadoahk mwahu ieu ansou koaros. Korint keieu, irelaud 14, iretikitik 1, mahsanih, eri iei limpoak me kumwail pahn kin inengieng mwohn mehkoaros. Kumwail pil ngoangki alehdi kisakis en ngehn, ahpw mehlel kisakis en lohki mahsen en Koht. Limpoak. Limpoak en Koht. Korint, nanpwungen Korint kasalehng kitail dahkot limpoak. Keieun Korint irelaud 13, kohdi sang 1 kohdi, e kasalehng kitail ia mwomwen limpoak me kitail anahne en mih rehtail pwe kitail en kak kasalehda limpoak sang rehtail ong mehteikan. Ipru irelaud 12, iretikitik 14 mahsanih, kumwail nantihong popohl ong aramas koaros, oh pil nantihong mour sarawi, pwe sohte me pahn me kak kilang Kauno ma e sohte mour sarawi. Mour sarawi. Popohl ong aramas koaros. Piter keieu, irelaud 3, iretikitik 11 mahsanih, e uhdahn anahne mweisang me suwed oh wia me mwahu, oh rapahki popohl ni eh kehl unsek. Wiewia me mwahu, raparapahki popohl ni eh kehl unsek. Mour mwahu e sohte wia mour en ansou kis. Mour mwahu, Pohl kasalehiong, de Piter kasalehiong kitail met, kitail en wia ni atail kehl unsek en wiahda de momourki mour mwahu. Riei souleng ko, rahn pwukat kitail mier ni imwin sampah. Soangen kasongosong tohto me mie. I pahn koasoia me rahn pwukat nan Pohnpei, me tohto me neitik sent. Me tohto me pil paiamwahulahr rahn pwukat, pwehki doadoahk me re kowahki de doadoahk me mie rehrail. A I pil pahn kadehdehng kumwail me mie rehrail me sohte kin nsenohki mour en Koht. Atail mour pahn ohla mwahl ma kitail pahn nannantihong en kaperenda pein nsenatail, ahpw sohte kapwaiada kupwuren Koht ong kitail. Ehu ire me kadehdehng kitail me irail kan me mour sarawi, ih me kak tuhwong Koht. Pwehki sohte me kak tuhwong Koht ma sohte mour sarawi. Nan ire me kitail wadek ko, Timoty keieu, irelaud 6, iretikitik 10, 9 oh 10, e kasalehng kitail, mehlel 10 e kasalehng kitail me noahrok en mwohni me wia tepin dihp. Noahrok. Rahnwet, I men kangoange kitail, kitail en duwehte David, I sohte memorize-ihla verse o, ahpw koasoia, Maing Koht, dehr mweidehng ie en semwehmwehla oh wia pirap, de semwehmwehla oh pirap, oh dehr mweidehng ie en kepwehpwehla oh sehsehla komwi. Atail mour en souleng rahn pwukat e inenen kesempwal mehlel. Nan iren wadawad en rahnwet, nan rireio te pil koasoia me kitail, iretikitik 12 en Timoty keieu, irelaud 6, e kasalehng kitail me sounkadehde tohto kilikilang kitail. Aramas tohto me kilikilang kitail. Kitail wia duwehte, kitail duwehte pwuhk ieu me papahkpeseng, oh aramas wadawadek oh kilikilang mwekimwekid kan de mwekid kan me kitail wia, lokaia kan, koasoandi kan me kitail wia nan ehuehu rahn. Ih me kahrehda soahng siluh pwukat e inenen kesempwal ong kitail souleng ko. Kitail en soandiong loale pwe kitail en kak konehdi mour soutuk. Oh I men kairki irail ire wet, nantihong omw mour en souleng pwe en kak kaluwet, pwe ken kak kaluwehdiong uhk mour soutuk. Nantihong omw mour en souleng pwe ken kak kaluwehdiong uhk mour soutuk. I pil men koasoia me Pwuhk Sarawi mahsanih me rahnwet iei rahn en komour. Kitail en dehr kihkihlahng lakapw, pwe kitail sohte wehwehki dahme pahn wiawi lakapw. I kangoange kitail souleng kan koaros, oh I luke koaros me saikinte alehda komour, wenihmw langalangte. Rahnwet pil wia ehu rahn me Koht ketin langadahr wenihmwo, kumwail en kohdo reh. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain ieiadahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte. Solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil lukelukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.